Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi syarrafal anama bisahibil magamil a'la. Allahumma salli alaihi. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bihululi syahri Rabi'il Awwal. Alhamdulillahilladzi harakal qulub bidzikril habibil mahbub Allahumma salli alaihi. tibbil qulub maulana Muhammad habibina Muhammad syafi'ina fid dunya Muhammad syafi'ina indal ihtidar maulana Muhammad bal syafi'una ala sirat maulana Muhammad ملاذنا في الدنيا وملاذنا في البرزخ وملاذنا عند الاحتضار وملاذنا على الجواز عند الصراط بل وملاذنا عند الآخرة مولانا محمد صلوا على حبيبنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني واهدي قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين. Pertama-tama salam takdim penghormatan kita pada yang amat berhormat Datuk Seri Utama Datuk Sulaiman Muhammad Ali, yang kita muliakan dan kita cintai, pengerusi Masjid Fathur Rahman serta seluruh ahli jawatan kuasa Masjid Fathur Rahman, yang kita doakan mudah-mudahan panjang umur, sehat dan afiat, dapat menjadi cahaya penebar dakwah di negeri yang kita cintai, yaitulah ayahanda Tuan Guru Al-Ustaz Mustafa, Al-Ustaz Said, para asatidzah, para tuan-tuan guru yang kita junjung di atas kepala kita, para habaib, para sahadatuna Ahlul Baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para hadirin, para hadirat yang minta maaf tidak dapat disebutkan namanya satu persatu untuk menyingkat waktu. Pada malam ini, malam yang amat bertuah, malam yang amat penuh mengandungi keberkahan untuk kita, malam yang apabila telah terbenamnya matahari sewaktu azan maghrib tadi, telah datang kepada kita bulan yang amat dinanti-nanti, amat ditunggu-tunggu oleh para pecinta-pecinta serta para perindu-perindu kehadiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu saya ucapkan tahniah untuk diri saya sendiri dan kepada anda semua, telah diberi pinjaman umur lagi oleh Allah untuk dapat bertemu dengan bulan yang mulia ini. Mudah-mudahan dengan datangnya bulan yang mulia ini berlalu nanti, bukan berlalu sia-sia, tetapi dia biarlah berlalu, tapi dia meninggalkan kesan, meninggalkan asar, meninggalkan mahabbah, meninggalkan asyauq, meninggalkan ma'rifat kita kepada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan berlalu setiap malam daripada bulan-bulan Rabiul Awal atau Rabiul Anwar ini. Setiap malamnya kita diberi taufik oleh Allah dapat menyebut-nyebut nama Sayyidina Muhammad, Sayyidina Ahmad, Sayyidina Kamil, Sayyidina Sahibul Hirawah, dan Sayyidina yang lain-lainnya. Kerana hadirin-hadirat yang berbahagia rahimakumullah, kalau kita tidak mampu menyebut nama Nabi banyak-banyak, kalau kita tidak suka untuk mengagung-agungkan nama baginda Rasulullah dengan mengucapkan selawat serta salam kehadiran baginda Nabi, maka malu kita di hadapan makhluk-makhluk lain yang agung, yang sebenarnya mereka tidak bernyawa. Mereka disebut sebagai al-jamadat, mereka benda-benda yang mati. Walaupun mereka tidak berakal,
walaupun mereka tidak salat, walaupun mereka itu tidak mengerjakan ibadah-ibadah yang lain, tetapi senantiasa pada mereka ada ismu Maulana Muhammad, ada nama Nabi besar kita Sayyidina Rasulullah SAW, Sayyidina Sahal bin Abdullah Tusturi, yang merupakan Syekhul Arifin wa Imam Zahidin. Al-Imam Al-Zahabi di dalam kitabnya Siyar A'lamin Nubala banyak memuji kepada Al-Imam Sahal Tusturi. Beliau mengatakan apa, hadirin hadirat, yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Farqushi di dalam kitabnya Syaraful Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, lamma arada Allah Ta'ala an yanfukha fi Adam ar-ruh nafakhahu bismi Muhammad. Ketika mana Allah Subhanahu wa Ta'ala berkehendak dahulu untuk meniupkan roh pada jasad Abuna Adam, pada jasad Nabi Allah Adam alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika meniupkan roh pada jasad Nabi Adam adalah dengan menggunakan ismu Muhammad, dengan menggunakan nama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat, wa kanahu aba Muhammad. Setelah itu Allah memberikan nama, memberikan pujian kepada Sayyidina Adam sebagai Abu Muhammad. Bahkan Sayyidina Sahal At-Tusturi melanjutkan fatwa beliau. Beliau mengatakan, falaisa fil jannati waraqatun awraqil jannah illa wa 'alaiha maktubun ismu Muhammad. Demi Allah, tidak ada selembar pun daun-daun daripada dedaunan pepohonan surga Allah, melainkan setiap satunya terukir dengan indahnya apa? Ismu Muhammad, nama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala burisat syajaratun fil jannah illa bismi Muhammad. Tidak ditanam pokok-pokok di dalam surga, tidak ditanam pokok-pokok yang indah merupakan landscape yang indah bagi syurga, melainkan ditanam dengan ismu Muhammad, dengan nama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Hadirin hadirat, Allah muliakan syurga, Allah muliakan arasy dengan ismu Muhammad, dengan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demi Allah, surga tidak akan bersinar keindahannya, bidadari tidak akan tampak kecantikannya kalau tidak ditulis padanya akan nama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau hari ini seperti mana kita dengar daripada Ustaz Ridwan, ada para pemimpin-pemimpin, ada para peniaga-peniaga, ada para habaib, ada para asatid, ada para muhibbin. Ketahuilah yang datang pada malam ini, saya tidak peduli anda ustaz, anda pemimpin, anda ahlul bait, anda ulama, anda peniaga, kalau di dalam kalbumu tidak terukir ismu Muhammad, demi Allah kemuliaan anda hanyalah fata morgana. Demi Allah kemuliaan anda bukanlah hakiki. Kerana segala keindahan Allah sempurnakan dengan ismu Muhammad, dengan kecintaan terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena itu kita besar harapan kita kepada Allah, mudah-mudahan Allah izinkan ketika mana Allah izinkan Rabiul Awal, Rabiul Anwar datang kepada kita, Allah izinkan kita hadir dalam majlis Maulid Arba'in ini, kita pohonkan pula Allah izinkan agar nama Muhammad itu indah di pelupuk mata kita, agar nama Muhammad itu indah di dalam ideologi kita, agar ismu Muhammad itu indah mewangi di dalam kalbu kita. Amin, amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat, kalau kita pada saat ini bergembira dengan mendengar ismu Muhammad, sebelum kita bergembira lagi, diriwayatkan Gunung Uhud pun ikut bergembira dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari di dalam kitabnya As-Sahih, begitu pula Imam Ahmad di dalam kitabnya Al-Musnad, dan Imam Abu Dawud di dalam kitabnya As-Sanan, dan para ulama-ulama lain semisal para Imam At-Tabrani dan lain-lain meriwayatkan satu ketika pada saat setelah berlaku perang Uhud, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menaiki Gunung Uhud, telah mendaki ke puncak Gunung Uhud bersama-sama dengan Nabi, ditemani oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar Al-Faruq serta Sayyidina Dzulnurain, Sayyidina Utsman Ibn Affan. Ketika mana baginda Nabi berempat ini telah sampai di atas puncak Gunung Uhud, wah, gunung yang Nabi sallallahu alaihi wasallam puji. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Uhud jabalun min jibalil jannah.
Gunung Uhud walaupun tak sembahyang hadirin hadirat, walaupun tidak beribadah, walaupun dia tidak memiliki akal, tetapi dia memiliki rasa asyauq, memiliki rasa mahabbah pada Nabi, sehingga kata Nabi Gunung Uhud akan berada di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, sebuah gunung yang mencintai kami dan kami, kata Rasulullah, mencintai Gunung Uhud. Ketika mana baginda Nabi bersama Abu Bakar wa Umar wa Uthman telah sampai di puncak Gunung Uhud, saat itu rajafa bihim, kata para ulama meriwayatkan hadis ini, Gunung Uhud bergoncang, Gunung Uhud bergegar, Gunung Uhud berjoget-joget pada saat itu, sehingga para sahabat yang ada di situ menjadi risau. Saat itu Nabi SAW bersabda kepada Gunung Uhud, Uthbut Uhud fa innama 'alaika nabiyyun wa siddiqun wa syahidani. Wahai Gunung Uhud, aku tahu engkau bergembira dengan kedatanganku di atas puncakmu. Aku tahu engkau berbahagia, engkau berjoget-joget, sehingga orang kalau terlalu gembira hilang akalnya. Kita kalau hari ini terlalu bergembira dengan Nabi Muhammad, kita hilang akal kita. Terkadang kita tahu hadir majlis-majlis umpama ini, kita khawatir terkena virus, tetapi terkadang cinta itu di atas segala-galanya. Dia mengalahkan akal kita, dia mengalahkan kefahaman kita, sehingga kita tak peduli ada virus atau tidak virus. Mahabbatuna li sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebabkan kita hilang akal, menyebabkan kita hilang rasa kawan terhadap diri kita. Hadirin hadirat, sebelum kita seperti itu, Gunung Uhud seperti itu. Dia tahu kalau dia berjoget, dia tahu kalau dia gempa, dia tahu kalau dia bergoncang akan membahayakan jiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kerana teramat gembira akan kedatangan Nabi di atasnya, maka dia bergoncang, sehingga Nabi bersabda, Usbut Uhud, diamlah wahai Gunung Uhud, kerana sesungguhnya di atas kamu saat ini terdapat seorang Nabi, yaitulah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wasiddiq, dan di atas engkau terdapat orang-orang yang imannya telah mencapai derajat tertinggi, yaitulah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, dan di atasmu terhadap dua orang yang akan mati syahid, yaitulah Sayyidina Umar Al-Faruq dan Sayyidina Uthman bin Nurain radhiyallahu anhum wa ardhahum ajma'in. Bahkan hadirin hadirat, bukan hanya terjadi pada Gunung Uhud, Al-Imam Al-Muslim di dalam kitabnya Sahih meriwayatkan pernah satu ketika setelah mana Fathu Makkah, setelah amul fatah, Nabi SAW bukan hanya ditemani satu sahabat, tetapi ditemani oleh 10 orang sahabat yang kulluhum mubasysyaruna bil jannah. Semua mereka telah dijanjikan syurga oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ala ra'sin sayyidina Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Nabi SAW setelah memasuki kota Mekah, setelah amul fatah, Nabi SAW telah menaiki Jabal Nur, yang di situ terdapat Gua Hira. Maka saat Nabi SAW sampai di atas Jabal Hira, di atas Jabal Nur juga ikut bergoncang, Jabal Nur juga ikut berbahagia kerana didatangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga Nabi mengatakan, ihda, tenanglah wahai gunung Jabal Nur, tenanglah wahai Hira, fa innama 'alaika nabi, kerana sesungguhnya di atas engkau adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bahkan bukan hanya pada Gunung Sabir, bahkan bukan hanya pada Gunung Hira, Gunung Nur, tetapi juga terdapat di dalam riwayat-riwayat lain yang diriwayatkan oleh para ulama-ulama hadis. Nabi ketika mendaki Gunung Sabir bersama sahabat-sahabat yang 3 orang itu, Abu Bakar wa Umar wa Uthman, Gunung Sabir, yang mana Gunung Sabir ini ketika mana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk disembelihnya Nabi Allah Ismail, dan Allah batalkan perintah itu. Allah gantikan dengan kabus minal jannah, Allah gantikan daripada kambing daripada syurga. Kambing itu diturunkan di atas Gunung Sabir. Hadirin hadirat, Gunung Sabir adalah bersebelahan dengan gunung yang terdapat padanya Gua Hira. Maka pada saat Nabi SAW naik di atas Gunung Sabir bersama 3 sahabat itu pun, Gunung Sabir ikut bergoncang kerana gembira, kerana berbahagia, isy'aran lil farah bi zuhurin nabi, bi su'udin nabi sallallahu alaihi wasallam alaiha, dan dia ingin menunjukkan rasa gembiranya ketika didatangi oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan diriwayatkan oleh sebahagian para ulama, ketika mana hari Nabi sallallahu alaihi wasallam dikejar-kejar oleh tentera kafir Quraisy untuk dibunuh, pada malam baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam akan dibunuh, dihilangkan nyawanya pada malam konspirasi terbesar, terburuk, terhina di sisi Allah, pada malam sebelum baginda dihijrahkan ke kota suci
suci Madinah. Baginda Nabi mengeluar daripada rumah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga beliau mendaki Gunung Sabir. Hadirin hadirat, ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mendaki Gunung Sabir untuk menyorok di Gunung Sabir, pada saat itu orang-orang kafir juga telah berada di Gunung Sabir. Apa yang terjadi? Antaqallahu jawala Sabir. Allah Subhanahu wa taala telah merubah hukum-hukum dunia ini, yang mana kita tahu gunung tidak bercakap, batu tidak bercakap, besi tidak bercakap, tetapi Allah hukum qaunun dunia pada malam itu. Kerana apa? Kerana untuk menampakkan kepada kita azamatu sayyidina Rasulullah, keagungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga Allah izinkan Gunung Sabir berbicara. Pada saat itu gunung yang besar itu berkata kepada Rasulullah SAW, "Ihbit ya Nabi Allah, turunlah daripada badanku ya Rasulullah, kerana pada saat ini tentera-tentera kafir sedang menginjak badanku, sedang mendaki badanku, ingin membunuh baluka. Saya takut tentera-tentera kafir akan membunuh baluka di atas jasadku, di atas Gunung Sabir ini. Lantas akibatnya menyebabkan fayu'adzibanillahu ta'ala bizalik. Lantas Allah akan menyeksa aku kerana aku menjadi tempat pembunuhan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Gunung takut kalau menjadi tempat dibunuhnya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga dia takut akan diazab oleh Allah. Lantas dia berbicara kepada Rasulullah akan segera melarikan diri daripada Gunung Sabir. Ketika itu pula Jabal Nur, Gua Hira juga diizinkan oleh Allah untuk berbicara kepada Sayyidina Rasulullah, sehingga Gua Hira berkata, "Ilayya ya Rasulullah, ilayya ya Rasulullah, pergi pada hamba ya Rasulullah, pergilah pada hamba ya Rasulullah, paduka akan selamat." Gunung Nur, Gua Hira berkeinginan penuh, mengemis, merayu agar Rasulullah berada padanya. Hadirin, agar ia berada bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun hanya satu malam. Tetapi pada malam itu Allah tidak izinkan untuk Jabal Hira. Bahkan Allah izinkan untuk kepada Gua Thaur untuk melindungi Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kalau kita pada malam ini tidak bergembira, didatangi oleh bulan Rabiul Awwal, saya tidak tahu bahasa apa yang akan saya perkatakan kepada anda hadirin hadirat. Karena itu hiasilah ismu Muhammad, hiasilah nama Muhammad di dalam hatimu. Banyakkanlah, basahkanlah lidahmu dengan menyebut ismu Muhammad. Anda tidak akan dikatakan kafir, Anda tidak akan dikatakan syirik, semata-mata Anda memperbanyak menyebut ismu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kesempurnaan Anda yang telah ada, yang sedia ada Allah berikan, akan menjadi sempurna apabila Anda idhafahkan kepadanya ismu Maulana Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala tabibi qulubina Muhammad. Allahumma salli ala tabibi ajsadina Muhammad. Allahumma salli ala qiblati arwahina Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad wa sallallahu ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin an-Nabiyil Ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wal 'afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala